الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو حنشوفوا دي برودكسيون écrites sur le chameau, dromadaire, l'éléphant, le tigre, le fennec, le loup. دونك بطريقة بسيطة وسهلة. دونك نبداو حاجة الأولى بلي زيربيفور، من بعد نروحو لي كارنيفور. نبداو بالحيوان الاول اللي عندنا هنا هو لو شامو، الجمل. الجمل في الفرنسيه عنده تسميتين، سواء نقولوا لو شامو اللي يكون عنده سنمين، الحدبه هذيك تكون عنده زوج نعيطوا لها السنام باللغه العربيه الفصحى، اللي يكون عنده زوج نعيطوا له لو شامو، اللي يكون عنده واحد نعيطوا له لو درومادير. دونك هنا حنبداو بلو شامو. لو شامو. Le chameau est un animal domestique. Il vit dans le désert. C'est un herbivore. Il se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. Il a un long cou, de petites oreilles et des pieds larges. Il a aussi deux bosses. Son poil est marron ou blanc. عودوا. Le chameau est un animal domestique. معناتها جمل حيوان أليف. Il vit dans le désert. يعيش في الصحراء. C'est un herbivore. معناتها حيوان عاشب. Il se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. يتغذى على النباتات وأوراق الأشجار. Il a un long cou. معناتها عنده رقبة طويلة. De petites oreilles. معناتها عنده أذنين صغيرة. Et des pieds larges. عنده الأقدام تاعو عريضة. Il a aussi deux bosses. دونك هنا أنا هضرو على البوس، هي سنام، معناتها عنده سنامين ولا حدبتين كما نقولوا بالدارجة. Son poil est marron ou blanc. معناتها الوبر تاعو يكون مارون، خاطرات يكون بلون. Le dromadaire. Le dromadaire est un animal domestique qui vit dans le désert. Il est herbivore. Il se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. Il a une bosse, un long cou et de petites oreilles. Ses pieds sont larges avec deux doigts. Son poil est marron ou blanc. كما كنت تلاحظوا هنا عندنا تقريبا نفس لا ديسكريبسيون تاع لو شامو لو درومادير. عندنا الفرق بسيط في اللي واحد عنده دو بوس واحد عنده une bosse. Le dromadaire est un animal domestique qui vit dans le désert. معناتها جمل حيوان أليف يعيش في الصحراء. Il est herbivore. هو حيوان عاشب. Il se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. معناتها يتغذى على النباتات وأوراق الأشجار. Il a une bosse. عنده سنام واحد. Un long cou. رقبة طويلة. Et de petites oreilles. أذنين صغيرة. Ses pieds sont larges. Donc الأقدام تاعو عريضة avec deux doigts. Donc عنده في الآخر تاع الأقدام تاعو أصبعين. Son poil est marron ou blanc. معناتها الوبر تاعو مارون ولا بيض. L'éléphant. L'éléphant est un animal sauvage qui vit en Afrique et en Asie. Il est herbivore. Il se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. Il a de grandes oreilles et une longue trompe. Il a aussi de grosses pattes et de longues défenses. Son poil est gris. C'est l'animal le plus grand de la terre. L'éléphant, اللي هو الفيل. L'éléphant est un animal sauvage qui vit en Afrique et en Asie. Donc الفيل حيوان متوحش يعيش في إفريقيا وآسيا. Il est herbivore. معناتها هو حيوان عاشب. Il se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. يتغذى على الأعشاب وأوراق الشجر. Il a de grandes oreilles. أذنين كبيرة et une longue trompe. وخرطوم طويل. Il a aussi de grosses pattes. معناتها عنده أيضا رجليه كبار عراض. Et de longues défenses. عنده أنياب طويلة. Son poil est gris. Donc الشعر تاعو gris رمادي. C'est l'animal le plus grand de la terre. Donc هو أكبر حيوانات على وجه الأرض.
Le tigre. Le tigre est un animal sauvage. Il vit dans les forêts d'Asie. Il est carnivore. Il chasse les gazelles ou les buffles et parfois il chasse aussi les singes, les oiseaux et les poissons. Il a 4 fortes pattes avec des griffes. Il a aussi de longues canines et une fourrure rousse rayée de noir. Donc في هذه الفقرة نهضروا على le tigre, النمر. Le tigre est un animal sauvage. النمر حيوان متوحش. Il vit dans les forêts d'Asie. معناتها يعيش في غابات آسيا. Il est carnivore. هو حيوان لاحم. Il chasse les gazelles ou les buffles. معناتها يصطاد الغزلان والجواميس. Et parfois, il chasse aussi les singes, les oiseaux et les poissons. بعض المرات يصيد ثانيك القرود، الطيور والأسماك. Il a 4 fortes pattes. معناتها عنده الأقدام تاعو قوية. Avec des griffes. بالمخالب. Les griffes هما المخالب. Il a aussi de longues canines. عنده أنياب طويلة. Et une fourrure rousse rayée de noir. معناتها عنده fourrure هو الفرو. فرو غوس. لا كولور غوس هو هذاك اللون الأورانج البرتقالي. rayé de noir مخطط بالأسود. Le fennec. Le fennec est un animal sauvage. Il vit dans le désert. Il se nourrit de plantes et il chasse aussi les petits animaux comme les souris, les lézards et les petits oiseaux. Il a de grandes oreilles, une longue queue touffue et de petites pattes. Sa couleur est marron clair. Le fennec est un animal sauvage. Donc le fennec حيوان متوحش. Il vit dans le désert, يعيش في الصحراء. Il se nourrit de plantes et il chasse aussi les petits animaux. معناتها يتغذى على النباتات ويصطاد أيضا حيوانات صغيرة comme مثل les souris, الفئران, les lézards, السحليات et les petits oiseaux, العصافير الصغيرة. Il a de grandes oreilles. donc عنده أذنين كبيرة. Une longue queue touffue. عنده ذيل طويل وكثيف. De petites pattes وأقدام صغيرة. Sa couleur est marron clair. اللون تاعو هو بني فاتح. Le loup. Le loup est un animal sauvage. Il vit dans la forêt, les montagnes et le désert. Il est carnivore. Il chasse les petits animaux comme les lapins, les moutons, etc. Il a un museau allongé, une longue queue et des pattes musclées, avec des griffes. Il a aussi des crocs. Son poil est gris ou blanc. Le loup اللي هو الذئب. Le loup est un animal sauvage. الذئب حيوان متوحش. Il vit dans la forêt. يعيش في الغابة. Les montagnes. جبال et le désert. عندنا هنا ذئاب اللي تعيش في الغابات ولا في الجبال وكاين اللي تعيش في الصحراء. هما أنواع. Il est carnivore. وحيوان لاحم. Il chasse les petits animaux. يصطاد الحيوانات الصغيرة comme les lapins, les moutons, مثل الأرانب والخرفان. Il a un museau allongé. donc عنده هنا الأنف طويل. Une longue queue. ذيل طويل. Et des pattes musclées. معناتها الأقدام تاعو فيها عضلات قوية. Avec des griffes. بالمخالب. Il a aussi des crocs. donc عنده أنياب. Son poil est gris ou blanc. donc هنا الشعر تاعو غري وعندنا اللي شعره بلون. بهذا نكونوا كملنا مع لي برودكسيون اكريت. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو والسلام عليكم ورحمة الله.